Tallinna linnas ei ole hädaolukordadeks varjendeid ja praegu on ainukordne võimalus ehitada uuele rajatavale Tallinna haiglale maa-alune lisakorrus, et seda saaks vajadusel haigla varjendina kasutada. Eesti suurim tervishoiuprojekt vajab seega linna ja riigi lisarahastust. Mitte otstarbelise lisakorruse rajamise otsuse tegemiseks on aega vähe. Tallinn on esitanud taotluse riigile, et eraldada uuele haiglale maa-aluse korruse ehitamiseks 50 miljonit eurot. Kaitseinvesteeringute kasvamisel on hea aeg mõelda ka tsiviilkaitsele, mis tõttu riigi lisaeelarves võiks sellele olla ruumi. Tallinna haigla kontekstis me tegelikult räägime -2 korrusest, mis kannaks erinevad funktsioonid. See võiks olla pommivariant, aga samas see oleks lisaresurss. Välihaigla ressurss juhuks, kui operatiivselt oleks vaja luua täiendavaid voodikohti. Praegu pole ei Tallinnas ega Eestis ühelgi haiglal maa-alust varjendit. Soomes ja Rootsis on need aga väga levinud. Vahetult pärast teist maailmasõda ehitatud haiglad on maailmas varjenditega, kuid rahuajal hakati rohkem mõtlema energia ja raha säästmisele, mis tõttu on sügavamad korrused jäänud tegemata. Haigla keldrikorrus peaks olema võimeline iseseisvalt funktsioneerima ning seda võib rakendada mitmel viisil. Noh, kui me räägime kontekstis, siis nüüd sõjameditsiin, siis kindlasti peab olema sellele personalile ja sellele patsiendile ohutu keskkond. Noh, elektrit saab tänapäeval generaatorist ja vett saab ka kuidagi tuua, aga ja ilma personalita, ilma ravimiteta ja ilma ohutu keskkonnata raviteenust osutada ei saa. Ja kui me räägime nüüd maa-alustest korrustest, siis täna näiteks Rootsis tuntud haigla Södersykhuset on sinna ehitanud hoopis omale sellise treeningkeskuse, kus ta siis treenib noori arste ja oma personali. Iisrael näiteks on rakendanud seal hoopis ka COVID osakonda, nii et saab ka rakendada selliseid varjendeid ka tavaelus. Praegu kestab veel projekteerimise faas, mis tähendab, et lisarahastuse saamisel on võimalik maa alla korrus planeerida ja välja ehitada. Hiljem seda teha ei saa. Miks seda aga seni ei arvestatud? Pole midagi teha, aga me pidime arvestama ka sellega, et ei olnud selgus finanseerimise osas. Tegelikult ka seda selgust ei ole ka praegu. Me ei tea, kas ja kui palju riik osaleb selle projekti finanseerimisel. Ja just sellepärast me ka valitsuse poole järjekordselt pöördume. Linnapea loodab, et arutelu tõstatatakse ning lisarahastus saab riigi poolt rohelise tule. Otsustamiseks aga aega napib, sest projekteerimistööd juba käivad. Keerulisel koroonaajal lisasissetulekuid otsides on üha rohkem inimesi sattunud sõltuvusse internetikasiinodest. Sellega kaasnevad nii võlad kui vaimne väsimus. Mängurluse kasv tekitab muret just psühhiaatritele. Eestis arvatakse olevat vähemalt 15 000 mängusõltlast. Selle pahe varjatuks jääv osa on hoomamatu. COVID-i pandeemia on toonud juurde uusi hasartmängusõltlasi, kelle peamiseks platformiks on internetikasiinod. Arvatakse, et sellest saadakse algus rõõmu ja lõbu ja mis see petlik ongi see, et ma vahetevälju ikka võidan. Ja sellest tekib see tunne, et ma saan hakkama, kuigi tegelikult on tagajärjed palju hullemad. Tallinna Sotsiaaltöökeskuse võlanõustaja Heete Simm meenutab seika, kus 23-aastane noormees oli internetikasiinodes mängimise tõttu endale pooleteise aastaga ligi 50 000 euro eest võlgu tekitanud. See tõdemus, et asja on väga halb, no mida kiiremini see kohale jõuab, seda parem, eks ju. Ja muidugi on ka kliente, kes päris ausalt ütlevad kohe, et selleks ma tulingi teie juurde, ma kuulsin, et teie juurest võib abi saada ja et ma olengi sattunud hasartmängusõltuvusse. Kui varasemalt on hasartmängusõltuvuse nõustamiskeskusesse uusi pöördujaid olnud 80 ringis, siis mullu oli neid inimesi 140. Kuna tegemist on psüühikahäirega, siis psüühikahäire puhul raviks on psühoterapeutilised siis meetodid. Meie keskuses kasutame kognitiiv käitumisteraapiat selleks. Meil on siis spetsiaalne teraapiaprogramm, mis on just mõeldud hasartmängu sõltuvusele. Mängukire kontrolli alla saamiseks on võimalik endale seada ka hasartmängude mängimise piirang. Nimekirja peab Maksu- ja Tolliamet ja sealsetes teenindusbüroodes või e-keskkonnas ongi võimalik see endale seada. Kui mängida internetis, siis on see vaid kliki kaugusel ja see töötab väga hästi. See nimekiri on väga ulatuslik. See pigem näitab seda, et inimesed otsivad abi. Mängusõltlased saavad nõu ja abi küsida hasartmängusõltuvuse nõustamiskeskuselt.
Võlgade osas saab nõu Tallinna Sotsiaaltöökeskuse võlanõustajatelt. Vismari haigla juures tegutseb mängurluse probleeme sügavuti tundev psühholoog. Hasartmängusõltuvust ravitakse ka Libertase kliinikus. 1200 vaba koolikohta, mis esialgu oli Tallinna koolidel Ukraina lastele välja pakkuda, on nüüdseks juba täitunud. Lapsi on rohkem ja koolid otsivad erinevaid võimalusi, kuidas pakkuda päevakooliõpet võimalikult paljudele Ukraina lastele. Üks lahendus on teha koostööd erinevate koolide vahel. Tänase päeva seisuga käib Tallinna üldhariduskoolides 1573 Ukraina sõjapõgenike last. See paneb koolid loominguliselt tegutsema, et leida lahendus nii õpetajate kui ruumipuudusele. Pelgulinna gümnaasium võttis selleks puhuks kampa venekeelse Karjamaa põhikooli, Kopli huvikooli ja Põhja-Tallinna noortekeskuse. Selline koostööform võimaldab pakkuda mitmekülgsemat päevakooliõpet keskelt läbi 17 kuni 20 Ukraina lapsele. Hommikul on siis hommikutoit, siis on jalutavad Kopli huvikooli ja seal on enne lõunased tegevused, siis tulevad kas siia või Karjamaa kooli ja siis on siin söömine ja siinsed tegevused. Kopli huvikoolis toimuvad lastel inglise keele ja kunstitunnid. Vennad Timofei ja Maksim on oma koolipäevadega rahul. Тут прикольно, тут в Украине вот мы сидели, ну, на уроках, мы никуда не ходили, а здесь мы ходим, гуляем по городу. В этой школе не очень, а в другой лучше. Какая это другая школа? Русская. Русская, там лучше, да? Да. А почему? Мне там нравится физкультура. Lapsed õpivad ka eesti keelt ja üht-teist on juba ka külge jäänud. Tere hommikust, ta dobre utre, tere ohtus, ta dobre večer, a tere päevast, ta dobre deň. Kunstiõpetaja Signe Suviste jaoks on see juba viies kord Ukraina lastega tunnis olla ja õpetajal jätkub lastele ainult kiidusõnu. Nad on hästi tublid, nad on hästi sellised, mitmed on päris kohe väga loomingulised, et siin osad tüdrukud on isegi kunstikoolis õppinud ja nendele ma tõenäoliselt siis võimaldan ka edaspidi mingisuguseid natuke professionaalsemaid ülesandeid. Kui oma vahel nad räägivad, siis on natukene küll kuulda, et räägivad pommitamisest ja siis ronivad laua alla ja laulavad Ukraina hümni. Laste koolidesse jaotamine toimub elukoha järgi. Kui algselt määraski linn koolikoha ainult nendele lastele, kell oli juba olemas konkreetne elukoht, siis nüüd pakutakse koolikohti ka neile, kes peatuvad veel hotellides. Täna algas tasuta eesti keele veebikursus Õpi ja räägi minuga, mis on suunatud vene ja ukraina emakeelega inimestele. Kursusel on juba alustanud 3000 inimest ja liituda saab veel selle nädala lõpuni. Keelekursus Õpi ja räägi minuga pakub igas vanuses venekeelt kõnelevatele õppijatele 8 kuuks igapäevaseid keeleõppetunde, seminare, koduülesandeid ning julgustab leidma ka eestikeelseid sõpru keelepraktika jaoks. 2 kuu pärast me tahame, et meie õpilased, kes tulid nullist õppima, saaks iga talle vastu tulnud eestlasega eesti keeles rääkida. Eestis tervikuna on umbes 70 000 inimest, kes tahavad eesti keelt õppida. Kogu aeg nad on seal ootamas, eks ju. Nad käivad kursustel, siis nad unustavad ära, siis nad sooritavad eksamid, siis neil ei ole kellegiga rääkida. Kursusele on end kirja pannud juba üle 7000 inimese, kuid 3000 neist on hetkel alustanud. Seega registreerida veel saab. Juba esimesest nädalast innustatakse osalejaid eestlastega rääkima ning selleks on loodud ka Facebooki grupp Räägi minuga, kui oodatakse eestlasi, kes keelepraktikaga aidata sooviksid. Teooriast ei piisa, kui sa ei räägi ja see programm, see projekt aidab kindlasti kaasa ka rääkimisele, et sa saad siis rääkida ka nendega, kelle emakeeleks on eesti keel ja see kindlasti aitab sinu õpingutes. Programmis saavad osaleda nii nullist alustajad kui ka edasi jõudnud ning Ukraina kodukeelega õpjatele pakuvad abi ka vabatahtlikud. Kohtusime ukrainlanna Tatjanaga, kes sügisel toimunud esimesest keelekursusest osa võttis. Ja kurs printsipi on unikaalne tem, et siis dajud võimalust naučitsa slõšat, naučitsa slušat ja juba posle etava naučitsa gavarit. Kuigi pool aastat õppinud Tatjana veel eesti keelt rääkida veidi pelgab, tuleb see tegelikult tal juba hästi välja. Ma kolisin Eestis umbes 2 aastat tagasi ja minu abikaasa on pärit Tallinnast, aga ma olen pärit Ukrainast.
Tallinn on väga hea ja väga ilus linn. Kursusele lisaks pakub Maltiki app ka valikut keelesõbralikest ettevõtetest pealinnas, kus töötavad inimesed on valmis selges ja aeglases eesti keeles vastates praktikaga aitama. Tallinna kodurahuprogrammi toetusel korraldata Maltiki online schooli kursus on täielikult veebipõhine ning ootab keelehuvilisi registreerima. Salakaubandus ja mitteteadlikult ostetud turismimeened on aidanud kaasa ohustatud liikide tekkimisele. Üks nendest on näiteks pangoliin. Just riikide vaheline kaubandus on peapõhjus, miks Tallinna lennujaamas on alates tänasest välja pandud ohustatud liikide näitus. Lennujaama ülesseatud näitus on tavapärasest erinev. Kui paljudes teistes maades on näitus suveniiridest või esemetest, mis on konfiskeeritud, siis meil on see loomadest taimedest, mis on ohustatud. Viimase aja kõige ohustatum liik ongi see sama soomusloom pangoliin. Seal me räägime miljonitest loomadest, mis on juba tänaseks siin mõne viimase aastaga tapetud. Öeldakse, et see on 5% kogu tegelikust sellest salakaubandusest avastatakse selle kontrollide käigus. Kahjuks see kõik see teema on palju suurem, kui ta nagu nendes nii-öelda arvudes välja tuleb. Näitus rõhub lennureisijate südame tunnistusele, et nad ei ostaks ohustatud liikidest valmistatud tooteidega suveniire. Näituse seadis üles loovagentuur Pult. Me ise igapäevaselt töötame selle nimel, et hoida looduskeskkonda lennujaama ümber. Ja antud näitus võimaldab meil selgelt kasvatada, on võib-olla vale, aga tõsta reisijate teadlikkust. Ohustatud liikidega kauplemine on relva, narko ja inimkaubanduse kõrval üks suurima käibega äri maailmas. Selle tõttu hävitatakse aastas miljoneid loomi ja taimi. Kõige olulisem on see, et ilusalt reisilt tagasi tulles ei tekiks tollis sekeldusi ja juba reisil olles saaks paremini läbi mõelda, milliseid meeneid seal kaasa võtta ja vältida siis neid meeneid, mille loomiseks on kasutatud ohustatud liike, olgu need siis loomad või taimed. Euroopa on üks suurimatest loodusega kauplemise turgudest. Üle kolmandiku konfiskeerimise on Euroopas aset leidnud just lennujaamades. Eestis on viimastel aastatel tulnud ette umbes 250 konfiskeerimist aastas.